A ver, en estas reparaciones, esta lavadora me dice el cliente que está produciendo un ruido en el lado de secado. Entonces vamos a ver qué lo que anda mal por ahí. Eso se logra escuchar por ahí. Ahí es el ruido. Vamos a descubrir a ver qué es lo que anda mal por ahí. Tener ese sonido. Entonces vamos a desarmarlo para poder llegarle a quitar el sello abajo. Ok, ya la parte del lado del secado sale con facilidad. Aquí para poder sacar el tanque. Okay. Aquí sale un poco, ¿verdad? Sale el tanque. Entonces este sello